Dorsing Bey lapen Raben Tisso atum alongle kengsang atum cherai pidet ajok pini Phuloni Circle ahin pen katharli asai kedengpo. Longnit aroi along aron avepin pen sangti kiphur akoi nangkipi thap ke ahok kali pusi Hemanta Ingti pen lamkhar kipi. Asbising Bey lapen Raben Tisso atum alongle kengsang atum cherai pidet ajok pini Phuloni Circle ahin pen katharli asai kedengpo. Aron re pen jongsi ajat along ta kecheraiji pulote nangli kesung chetong nangkok ta thek. Sonsi pini niphai 24 arni Phuloni Revenue Circle keparlo Volongkom Aji along mate hithi adunghet Asbising Bey lapen Ramesh Tisso atum alongle kengsang aso atum aron re pen kacherai ningkan thomkep bak dolo. Laso ajok donni alongle ahemphu atum dak pen toilo pulote police aphan lamhoi pidet titi puta pachinipo. Laso ajok longle ahemphu vek atum aron ateng pen High Court along lamhoi pi pen puthot longle kachelongji aphan alo nangpalelo. 2002 aningkan pen 2018 aningkan an chedansi haiponlo. Circle pen mate council pen apor pipiklo. Dak pen pacheterek ponji aphan bonta cheterekji kali, kedo chepathir-ong ason thekpon longsi isi Volongkom Aji along kangtangkring LRNA mate Langpher Riso Nimso Terang atum aphan lamhoi pipon damlo. LRNA atum pen chesongbom vangbom ajok pini Chiti niphai 24, 2025 arni an kehai angthek paklangsi katharli asai dengponlo. Lason thakthak Volongkom Aji along prekjam prekjam adim dolang, lasi lahai alom ta chesongji pusi pachinipon. Donni atum pen ning arongsi LRNA asong aphan kachoro ponthu. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Pei News. Aphrangsi neli kechengsi alam abang kadokave nanglitum media ahoi aphan kechengsi akardom pilo lapen choro parpiklo, labangso ladak nelitum eviction along nang ladak hem panghang along mate nangchetongdun apot. Lasi neli dak nelitum pini laso angdeng kelerok lake nelitum along nangkarjapdun dopik lapen nelitum aphi nangkarjapdun lake dak nelitum Volongkom Aji along kangtangrak LRNA Riso Nimso Aterang asong alanglitum nelitum along anung nangkarjapdun thik ajoinesi pini lapuson angdeng along nelitum ke-unlo. Lapen dak do nelitum along longri asar sitame nelitum along nangcherapdun do, alangli ta nelitum anung nangkarjapdun thip pen pini nelitum lapuson nelitum alongle mate chelong-iklo. Neli men Rukasing Bey. Lapen neli dak nelitum inutvet kali lapu alangtum ta do. Lapen dak alongle hemphu ke Romesh Tisso. Lapen dak nelipo amen si dolang, nelipo ke avelo bonsip sitame. Nelipo amen ke Asbising Bey. Alangli kedamtang achiklo chevoi jolo lasi. Nelitum ladak chiklo jonni jonthom pen dode sangsipin pen alanglitum LRNA abitung lapen dak nelitum nangcherapdun arong asar do, nelitum la chiklo jonni angbong dode sangsipin pini arni nelitum kemang ason chunlo pusi neli lamthe la-ansi pajir kalo, kardom. Tangte la klardak pen isi alamthe nangkarjulang lasi nanglitum laso dak kedo alanglitum dak keche ebe aso atum si do pusi pulo laso. Ko-an aningkan si latum dak kedocheng aningkan? Alanglitum ningkan thomkep bak dopo la alanglitum het kedo het. Neli non an kethekdun long ke neli ta bihek angko vet lang. Neli batai si dak nangdun longlo lapen ke hala sur arni pen alangtum nelipo atum toipik toipiklo. Circle office along pen ta nelitum aphan hadak pen nangpi-etlo rai. Lapen angko judicial ala aphrang DC court along ta hai-etlo. Lapen judicial court along abang ke 2018 aningkan si nelitum aphan hadak pen judgment nangpi-etlo. Laso aphi sitame alangtum cheterekre do dak pen. Tangte la nanglitum la council pen order longlok pen sita kehai aningkan komantu aningkan si kehai lo nanglitum la? Council mane judicial court pen si nelitum pini judgment kelong. Te la review circle laso ta nanglitum along nangcherap? Nangcherapdun do. Non tangte la nanglitum alongle along komantu pensi kedo nangkechenglo mate koson ajat lo nangkehang ke list pen pusitame kopi koson amatha pensi nangtum La nelitum alongle ke ahemphu do la Horendro Phangcho pu, alanglitum alongsi nelitum longle chonamdunlo, Lapen chonamdet aphi ta halaso aphrang laso, la don kedodet la Debendra Das pu atum abangke, alangtum bhara hoi hisapsi dolo latum. Laso aphi nelitum abang hala ahem, Jintu Phangcho sangho abang neliphan alongle nangjor kangdetlo. Sitame nelitum hem nangchekimpo pu sitame alanglitum cheterekredetlo. Lapensi alamthe kangcheng-iklo. Kechengsi ke alangtum kopilo pu ke nanglitum hem chekim aphan vanglo pote, latum chekrek pu na pu ma? Aho, lap ajat tang pudunde latum. Case si nangpi thurong titi lason jalo, nangchedan thurong titi. Alanglitum si case nangchedandun. Kalang. Kan la alongle kethe ke. Ladak, dak hini hima la, Hemphu hini he. Tisso hem alongle pen, dak nelitum alongle pen ke dak pine 2 ghonta 10 losa do. Keklem kedam aron choklim pulote kaphere nangji ason ave. Sonsi kedamtang Chiti niphai 24 arni adap abirta along Longnit aroi along Delong arum sangti kephur lapen aron avepin pensi Manja Forest Range ACF Mansing Tisso pensi keklem thap pu akoi nangkepi ke ahok alam kali pusi sangti permit ke-envek Himanta Ingti pen lamvoi pipon. Permit ke-en Longnit aroi along council along alu choklim pensi keklem. Ahok Delong arum alongsi sangti abang kapangsom pon chot netum dolong pen 100 meter sose adim ansi kephur pon bonta gari kapasunji tovar avedet ajok athak pen gari atiu pensi sangti nanglopo, dak Delong arumsi pangsompo. Dak pensi kethap pon pon, lasi penang atum ke dak Delong arumsi kephur nangketin pon puta lamklar pipo. Phuloni pen Drobo Bechenthong report, North East Pei News. Kelang lake, nelitum sangti ke Longnit aroi along permit keche-enlo he. Dak council aphan revenue pi pensi nelitum ta alo choklim pensi klem klemlo. Ta la Dolong arum along kephur abang ke laso alam abang ahok kali. Hoi nelitum dolong athak pen nelitum phursi mane ladak ke siding. Dolong arum along mane asap avar sai mesen pusi daksi stock pensi dak pensi gari kelut. Ako lapen asangti le pu kephur-o mane pathai-ut pu ta kali, ihum hum ni. Laso sangti abang ke dolong arum pen kephur asangti kali lake. Te machine pen dong kephur ini? Machine pen ta kephur kali lake, labour pensi mane, la belcha pensi kephursi lake labour asangti si nelitum siding si kepangsomsi dak pensi kepidun. Tangte la nanglitum kagos aron atang choklim pulote la alangli Tisso sangho ala ACF sir aphan sitame nangli laso akoi kepi puta nanglitum apen kopine attachment do ma? Neli laso alam puta ke chinidun-ik ke. Ante nangli dak Manja along pen tong labangso kagos kolai vong ma mate council pensi nangliphan labangso kagos nangkepi pon? Aphrang ke neli council mane DFO along pensi pine apply le he. Amat halaso ahut ke pine ke siksak ma neli ta damlongle, la aphi dak sir pen chingkilo, non ke range under along ta 500 CM ke permit pi-unlo pusi sir alongsi dak ACF sir alongsi chingkisi permit alang nang-ulai pilo. Neli council aphan aron atang pensi neli royalty payment korilo, lapensi nelitum kam klem ching. Ko-an CM si nangli kangthan pon? Neli ke-en ke 500 CM si klem, lahenlo alo ta jo. Alo abang ke choklim. Alo abang choklim. Alo abang mo nelitum aphan nangpi. Chalo, chalo.